Воронеж тата Украина фрончӗсем, Сталинградшӑн пынӑ хӗрӳ ҫапӑҫу, Европӑн пилӗк ҫӗршывӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче темӗн те тӳссе ирттернӗ, таҫта та пулса курнӑ. Сӑмах Куславкка районӗнчи Ырашпулӑх ялӗнче пурӑннӑ Василий Шидиков пирки. Салтакӑн наградисем, упранса юлнӑ япалисем ҫинчен пире ывӑлӗ Иван Шидиков каласа кӑтартрӗ. Ҫак япаласем 45-мӗш ҫултанпах сыхланса юлнӑ. Нимӗҫ бритвине пач та асӑнмалӑх упраман. Хӑй пурӑннӑ чухне Василий Иванович кулленех усӑ курнӑ. Ҫемьере 39-мӗш ҫулта туса кӑларнӑ салтак фляжки те, котелок та пур. Кунпа усӑ курнӑ, кунпа халь это целый кунпа котелок пӑтасӑм, болтсӑм ларатчӗҫ. Атте хуй хатӗрлесе хӑварнӑ кунта, силлесе хӑвартӑм килте. А ку фляжка пулнӑ. Нимӗҫсен ку да? Ку, ку нимӗҫсен. Вот а кунта он это ҫакӑнта пур, это фирменные знаки, это 39-й год выпуска, видимо, вот 39 ларать. Хальте йӗркеллӗ вещь пӗтӗмпе, это а ку только вещь шӑтса пӗтнӗ, окисляться туса пӗтнӗ. Он пӑхсассӑн шӑтӑксем курнаҫҫӗ. Вӑрҫӑ ҫулӑмӗ витӗр тухнӑ пулин те Василий Шидикова шӑпи вилӗмрен сыхласа хӑварнӑ. 42-мӗшӗнче артиллерист пулса Воронеж ҫывӑхӗнче тӑшманпа ҫапӑҫӑва кӗрсен дивизионран 37 ҫын кӑна юлнӑ. Чӗрӗ юлнисене тӳрех Сталинграда хӳтӗлеме янӑ. Совет ҫарӗсем 42-мӗш ҫулти чӳк уйӑхӗнче хулана тӑшманран ҫӑлнӑ. Ун чухне салтак пуҫне амантнӑ. Госпитальте сипленме килӗшмесӗр малаллах ҫапӑҫнӑ. Ҫав вӑхӑтри хастарлӑхӗшӗн вӑл Сталинграда хӳтӗленӗшӗн медале тивӗҫнӗ. Ун хыҫҫӑн Василий Шидиков Украина фрончӗсенче вӑрҫӑ вутне кӗнӗ. Аттен это кунта мӗн пур это медаль за отвагу. Вӑл немецкий штурмовик персандарнӑ. Чисто вот халь хам архивра тупрӑм это. Ну, унчченех это тупса немецкий штурмовик персандарнӑ. Атте вӑл пулнӑ это, мӗн пулнӑ наводчик, орудийный номер. И вӗсен это пулнӑ тогда это пулемет ДШК, 37-миллиметровый, 57-миллиметровый мӗн пулнӑ зенитный пушкӑсем. И вот атте на перзандар где-то пулемет ДШКран. Украинӑна ирӗке кӑларнӑшӑн Конев маршал алӑ пуснӑ Хисеп грамотине те тивӗҫнӗ Ырашпулӑх ывӑлӗ. Ҫӗнтерӗве вӑл Австрире кӗтсе илнӗ. Тӑван ялне вара 1947 ҫулта кӑна таврӑннӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпех ялти хуҫалӑхра трактористра ӗҫленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.